Tahukah kamu burung apakah ini? Bagi yang belum tahu, yuk simak video ini ya. Ini adalah burung raja udang atau cekakak bahasa Inggris. Kingfisher adalah keluarga burung berukuran kecil hingga sedang. Berwarna cerah dari ordo Coraciformes, satu secara umum. Burung cekakak mengacu pada beberapa jenis burung seperti raja udang, pekaka, kukabura, dan udang merah. Mereka memiliki penyebaran dengan sebagian besar ditemukan di daerah tropis Afrika, Asia, dan Oseania. Alcedinidae memiliki 118 spesies yang dikelompokkan ke dalam 3 subfamili dan 19 genus.